سواهيل إيدا ودنبويا ترى دلوان تميرانت لاكود وسكاسي أماكن مساغ تنومين يال دورت لوانا نتمليلي لك دومي دي وناغ سعيد دي تميرانت لاكود وسكاسي الساقين أماكن إتزرام تجميلتي دالمولود فرعون أدفل أسيع فور بوين إذا غيجن اس يشفن 15 دي مارس 1962 يتوان غاس غور لو اس المند بويجي الساقي نوساد يوكن اني لي يدوان السريد لكو دماس علي فرعون وقي دميس دال مولود إيه يدوان سريد اكي زال سنات نت ساعتين لكو دوم داكلنا سعيد مكن ايدني لكو دماس علي فرعون إجلان يدنا سريد ساساواد هذا سنيني الزولي سعيد الزولي مسفليد ناغ الزول إين فقينا الزول سعيد ساواد غورك سلمان قرز صوت أم صوفي سواد الزول سونيا الزول كويد تلا دي سنين ديال الزول إين فقينا الماس قيون تجليت نسكلا عدت جاليت نعطاق وعليت مس علي فرعون السلام سعد ديال فودي ثاني باقين السلام تان مير في الزول فلاك وزري غارة نسيدي فالصوت هكي معنا أقلاغ نكسل غاو داك نيلاق وزري غارة كون ويما سلم دا أكني واتا إلا وسخر خش وزري غارة ويثي واشوث يا دي زي كوا صونيا مي مثل بعضها نكمل نكمل نكيني تورا تنسلاد كنيلاق قد بعدا كاني ماني وافو صواد ايوا كنا دي كرس ولا سوني راه تسقي ما نعرض ماشي تجميل الطلا ولا قلت تجميل ديالتك تجميل تجميل ماشي على السقي زر ذا كان سعدات سيري سكواسن وندان في كان زال اطاس اكسرتيت مي السقي غرف تنادي في اللي الشون سود مدرسان خطر اكني بغي لي وزمر ضال السقي تشوف قدام مرزات السارتيت نعرف صغور تشوف ابدل بلا ما فكي ضول مثكم أزل إيدرس حتى على مدن عكا من اللي سهجان تدوي تجين مرث ولا ذيونا مرجاز الدم ولا الشعب قولان أتص ما شيء كان حتى طلع تسجن هذار مما فون جلم نعرف اللي رموا يولا على كل ميس مش هذا عن المغلي وانت سهل تاني مما رجاز جين أتص مغلي ونيك ساعة هي كان ذي قبر في مونت ديجا أتص مغلي ونيك زا ذي شلن دل اسمه نويت في مونت إنه قسم تدار سجين أهل تتصل الحوايج إدنا والجزائر. دونك هات تزورا الدالي أسيد نبدو كان يوم ما يبلع دال مولود الشعب. مرت والد الوقت وندع يولا ونجال مقار ميسيكلي. حتى نزرع المغلي يلي يولا مخيفي توالي. مش مرت والد ديجا اللي تزورا الجزائري ولا يون ذيس مقال ميسيكدي الناس باللي اسميس المورد الشعبان حتى الاسم اجي سيون سي استراد اسكو ستوني ريبونس اي اللي تاعنا لا فورس كولونيال ديال الوقت ني باللي اكي بغو حتى لك نزرا ديال الوقت ني فكان غادي يسماو الناس عاود نعدي طاسيفي باللي ستوني ريبونس انديريكت باللي لان les indigènes harmaken san une valeur san san ezel on doit garder leur identité khata de l'وقت ni l'état colonial fkir disons net thinkiwi mkhalaf neftidna macha mourid faraon de l'وقت ni ined bli ismou net chaben el fis est-ce que c'est une réponse politique et la force coloniale de l'وقت ni Oui, c'est déjà le fait Ivram Aviero. C'était déjà une réponse politique. C'est ce qui dit le discours qui était observateur ici qui dit souvenir. Elle s'est dit qu'il a constaté la mise d'air autour de lui et il a vite compris, vite rapidement. Il a vu que le problème, c'était le colonialisme français. Bon, après, et voilà, les autres, les écrivains français, toujours comme des objets folkloriques,
Eh bien, il est le chèque qui est là. Il a il a pour vous dire que nous, nous sommes des êtres vivants. Nous, les Français pensent, nous, les Romains, nous, on n'avait même pas d'âme, on n'était pas des humains, des ours, mais à qui t'es qui te non. La Kabylie, c'est pas quelque chose de beau, c'est pas quelque chose de folklorique que vous allez voir. Il y a quand même une population, il y a des gens qui il a fait, il a dit, il y avait la guerre aussi, il y avait la guerre, c'était difficile à dire souvent. Il n'a jamais raté l'occasion. Il a eu l'occasion de rencontrer le président de l'association de Ça coupe à son lien, qu'elle a dans la ما وزارة كانت مدين ما الصباح زارة بلي دا يجدو تقنا دي فين دا السبت السعيد فين دا علي تصل ضغط الو مزاي غارة الصف صادع وضغي في كل النظام هكا كي وفهم غارة ممكن ممكن دار المشغل دا علي تصل ضيط الو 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 دالي وزري غالا ما يجلس البغ بنغالا يروح هاتم أولا شيث مسحسف ماشي صغور ناغي دكا
كل شيء نجرز قيد نفس الساعة كني دكيدس أرثورا مت لا بخش عن فوامد فاعين في جاوني لقيت ميت سادي أخسريد ساسوا ذوق بلات بدوث دويل تخطر كيجي ذا اختضرو ويسن ذا شو السبا إيه سيما سيلع بيلا جبال السعيد ما تبغي ذات المسلاي نكي ذاك غف مولود فرعون غفين إلان نقالي ند بلي كثان تودسا مدنا على فونداسيون المولود فرعون تاقيل نقص القديش دعلي سلدار دنغالا ألو تندقي صوتي سودي تفضل تظلي دور بيك شو أكيد سيو قلنا ذلك مورثنا غالا زوينا هاتن أدعلي سلدار دنغالا سلدارا Moi, je suis sur le carrément du groupe, c'est ça, c'est sûr. Ok. Oui. Allô, oui, oui, ça s'est coupé, je ne sais pas ce qui s'est passé. Allez-y, vous m'entendez? Attends, on a une bonne connexion, hein, mais... Voilà, qu'est-ce qui s'est passé? Je ne sais pas ce qui s'est passé, justement. Allô? C'est pas grave, c'est pas... ça s'est coupé, j'ai rétabli maintenant, c'est bon, voilà. Allô? Et oui, je reprends ce que je disais. Ah oui, donc il y avait Ilan Smith, le professeur sergent, Inès Iferaoun. En 46, il y a le concours littéraire du Grand Prix littéraire du gouverneur général de l'Algérie. Et tu présentes le livre, il faut le copier en 5 exemplaires, nous avons mis la copie à la main avec M. Akchich qui est un instituteur des tourisme, tout ça, tout le livre est recopié, mais savons avant telle date, il faut envoyer. Et bien, on a recopié le livre 5 fois, c'est 5 gros cahiers de 200 et quelques pages, Ishgaf, et le gouverneur, j'ai une lettre que le gouverneur général lui-même écrit, Thierry Xvessi de Feraoun, Inès, votre livre est excellent. Inès, le jury a décidé de donner le prix. Inès, le jury a décidé de donner le prix. Youstromis, une dame qui avait fait un roman d'amour de Warsinia. Inès, mais le livre, au plan littéraire, il est très bon. Au plan de l'histoire, il est très bon. Inès, moi, ce que je peux pas obliger le jury à te donner le prix, mais je te donne les 100 dinars, il y avait 10 000 francs à l'époque à Ganis, je t'envoie un chèque de 10 000 francs, voilà. C'est une ouate, comme c'était un bico, c'était l'argent qui l'intéressait, voilà. C'était un indigène, donc il a écrit pour avoir... Bon, d'ailleurs, Feraoun n'a même pas reçu le chèque. En tout cas, Feraoun était tout content de ça, il savait que son livre était bon. Donc, il a envoyé à un éditeur, à Fasquel, qui lui a répondu, nous n'avons pas des histoires folkloriques. Il considérait toujours histoire folklorique, tout ce qui est Afrique du Nord. Il lui a dit, histoire folklorique d'Afrique du Nord, on a fait le plein. Il a envoyé le Gounette chez Charlot, aux éditions Charlot, des Loursiniens, c'est un Français qui était directeur des NAN à Alger, il a lu, il a refusé. Après, mais il était sûr que le livre était bon, il a demandé aux éditions, il a vu une publicité, là, les éditions, c'est des éditions socialistes, hein, des éditions humanistes, c'est les cahiers du nouvel humanisme. Et il leur a écrit, il faut payer, il y a deux engagements. Il faut payer 350 000 pour qu'on t'édite
on t'édite le livre et tu dois acheter 1000 exemplaires si ça ne se vend pas au bout de, si ça ne vend pas au bout de 6 mois. Donc, c'est sûr. Il a économisé. J'ai les mandats au mois d'avril. Bon, c'était depuis 47 et au bout de 2 ans, il a économisé. Au mois d'avril 49, ich gaiessen 175 000 dinars. Au mois de juin, 2 mois après, il envoie ich gaiessen encore 175 000. C'est ich ga diplômant, c'est la post-formation de l'Ouarsner. Et ich ga, c'est ich ga. Et en septembre, entre septembre et décembre, en tout cas, je me souviens pas, le livre est sorti, le fils du pauvre est sorti. En 3 mois, il est sorti en 1950. En décembre 1950. Et il a présenté au grand prix littéraire de la ville d'Alger. C'est le docteur Sergent, il a présenté. Il a eu le prix littéraire de la ville d'Alger. Et donc, c'est ça qui a lancé la carrière de Feraoun, de Gounat. Et maintenant, le livre, les Français ils étaient bluffés par le livre, parce que pour une fois, ils ont découvert que les Algériens existent. Ils ont découvert qu'il y a un petit Algérien, mais ce qu'ils ont vu, c'est un petit Algérien qui va à l'école française et qui devient instituteur. C'est tout ce qu'ils ont vu. Or, dans le livre, il a montré la misère des gens. Il a montré la misère, il a même mis des phrases du type chez nous, les riches se cachent pour manger à leur faim en silence, et les pauvres se cachent pour avoir faim en silence pour déranger les autres. Tu vois, il a fait des phrases de ce type-là, tu vois. Qui ressemble à une phrase aussi qu'on a retrouvée quelque temps après dans un livre de Mohamed Dib où il dit je comprends pourquoi les gens qui mangent à leur faim n'aiment pas les gens qui ne mangent pas. Voilà, c'est une belle phrase comme ça aussi, mais c'est la même chose, c'est pour dire que les Ouarsniens, les premiers écrivains, ils ont parlé d'abord de leur misère. Mais Feraoun, et voilà, dans le livre, les jours dans le fils du pauvre, il a fait un chapitre sur la guerre de 39-45, et la guerre de 39-45 des Chouguelens, des émigrés, des Français. Ouais, des Français, souvent, c'est des misérables. Ouais, des Français, et lui, Hitler. C'est ça qu'il a pensé. Il voit aussi que dans cette misère-là, la France colonialiste qui nous a colonisés, c'est Jaja Riaz, bon, il y avait la misère, il y avait le typhus, la France, elle s'occupait de ses problèmes. Et puis, ils ont pris quand même 175 000 personnes, non, 340 000 personnes dans la guerre de 1945, qui ont été fait tuer dans deux campagnes, la campagne de Monte Cassino, puis une deuxième campagne, ils ont fait tuer des Algériens, là. Et même la campagne du Sénégal, ils ont fait tuer des Algériens aussi, et de Madagascar aussi. Et ils voient, en tout cas, ce que Feraoun a vu, c'est que 1945, les Français, eux-mêmes, nous ont massacrés. Le jour où ils ont signé l'armistice, ils nous ont massacrés parce que Van Fahoussibi, le bout d'armistice, on s'est dit, on vous a aidé, nous. Ils ont mis des gens. Après, pendant 3 ans, au moment où Feraoun Ibrahim a dit son livre en 1948, il avait trouvé un truc qu'il avait préparé donc, pour le cahier du Nouvel Humanisme. Il a écrit un épilogue. C'est un épilogue dans ce livre. Voilà 3 ans, c'est-à-dire de 45 à 48. Voilà 3 ans, on nous tient langage de charme. Est-ce que les sociétés vont être aussi lâches que les individus? Dans ce cas, nous ne mériterons pas autre chose qu'une paix de charlatan. Mais, l'homme est maître de son destin. L'homme est maître de son destin.
il a dominé la matière. Il est aussi, il est permis d'espérer qu'à force de souffrance et de sacrifice, on puisse voir un jour luire le soleil dont parle le poète. Ça veut dire quoi? Ça veut dire, quand il a écrit un livre où il a marqué, il a montré toute sa misère, et même il a montré le salaire d'institut ne l'a pas sorti de la misère. Il commençait à payer la dette de son père, à nourrir ses sœurs, à nourrir les filles de son beau-frère, à nourrir. Ils étaient une famille et le salaire ne suffisait pas. Donc, à peine, ça permettait à son père de ne plus aller au champ. Alors, il a vu toutes ces choses-là, et donc, la conclusion dans le livre. Une souvenir des Guinéens qui ont fait le 8 mai 45, ils nous ont massacré. Il faut qu'on prenne, il faut qu'on prenne notre destin en main, qu'on se bagarre et qu'on puisse avoir notre liberté, voir luire le soleil. C'est comme ça que le Fils du pauvre se termine, la première édition. Malheureusement, il voulait rentrer dans une grande maison d'édition qui était le Seuil. Dans le Seuil, quelques années après, il a appris que c'était Robles qui était là-bas. Il faisait le livre né souffrait ici. Il souffrait dans 54, mais ils ont charcuté le livre, tout ce qui était révolutionnaire dans le livre, y compris cette partie-là de trucs de l'épilogue, y compris tout ce qui était la guerre, tout ce qui montrait que la France était vaincue, etc. Les différences qu'il y avait à l'école normale, etc. Il dit juste l'histoire d'un petit instituteur qui va à l'école, qui devient instituteur grâce à l'école de France. Bon. Et c'est l'image pendant 50 ans, pendant tout le vivant de Pharaon, depuis 1950 jusqu'à la mort de Robles, c'est-à-dire jusqu'à 2000, jusqu'à à peu près de 96. Robles a donné une fausse image de Pharaon. Et depuis 2012, nous présidons la fondation de Pharaon. Il y a eu déjà en 2002, Martin Mathieu Job et Robert Elbaz ont mené un livre sur Pharaon, sur la littérature de Pharaon, et ont mené un deuxième livre sur le Fils du pauvre. Et dans les deux cas, ils ont dit, les censurer Mouloud de Pharaon. Hein? Allô? Oui, allô? Oui, allô? Est-ce que vous m'entendez? Voilà, ils ont dit donc. D'accord. Non, parce que ça allait se couper. Dans les critiques français ont dit les éditions du Seuil ont censuré le Fils du pauvre. Ils ont censuré, ils ont coupé des pages. C'est eux qui ont dénoncé ça. Et nous, qu'on a créé la fondation depuis 2012, on n'essaye pas de redonner une nouvelle image de Pharaon, on essaye à tous les coups de redonner la vraie image de Pharaon et de montrer ce livre-là, de montrer les autres livres. J'ai reçu de Gounès de l'université d'Arkansas, où la littérature comparée est dirigée par le professeur James Le Sueur. James Le Sueur, c'est quelqu'un qui m'avait écrit Yuri Tsavrat en 1978, il était à Paris à la Sorbonne, il voulait travailler sur le journal de Pharaon. Il a mis 20 ans, 20, jusqu'à ce n'est qu'en 2000, qui écrit en 2000, il dit souffrir la traduction du journal de Pharaon en américain, avec une étude sur la Kabylie et une étude sur la guerre d'Algérie, pour les Américains, ce que c'est, et avec James Le Sueur. Il a formé d'autres professeurs, comme Lucie McNeck, qui la traduction en américain du Fils du pauvre, avec aussi des commentaires et une explication. Et en 2007, il y a eu une autre professeur qui a fait une étude, qui a traduit la terre et le sang, qui l'a précédé d'une étude pour montrer que la terre et le sang, quand on lit la terre et le sang, grâce au choix des mots, grâce au choix des idées, la terre et le sang, c'est une œuvre profondément révolutionnaire. Voilà.
C'est ce que nous dit cette dame. On lui a pas demandé de le dire. C'est elle qui le dit. Voilà. J'ai oublié son nom, mais c'est toujours de Buenos Aires. C'est son édition. C'est l'université d'Arkansas, tu vois. Il dit souffre le fils du pauvre, il dit souffre sur la terre, le sang, il souffre en zik le journal. Voilà un petit peu ce que. D'abord, la réaction de la classe politique française de l'Occident, les politiques de la scène politique française, et le mouvement indépendantiste algérien de l'Occident, soit le Coran, par exemple, Salil Hadj, avec Farhat Abbas, la classe politique algérienne. Donc, les deux réactions par rapport à l'Everest. Est-ce que c'est de la matière, la réaction de la scène politique de l'Occident? Voilà, les deux. Oui, Edilia, les deux réactions. Bon, les réactions des Français au début. Ils ont, la réaction des Français a été, ils n'ont pas vu toute l'histoire. Je pense que, à l'époque, sans doute qu'ils n'avaient pas prêté attention. Ils sortaient de la guerre, ils sortaient de tout, et puis ils étaient tellement victorieux, ils se sont dit, c'est sûr qu'il n'écrira pas des choses de côté. Et donc, le fils du pauvre, il connaisse le prix littéraire de la ville d'Alger, qui n'est pas rien, qui est un grand prix, tu vois. En 1951, 4 mois après la sortie du livre, le livre a été beaucoup vendu. Après, dans la critique littéraire, qui est l'effort algérien qui a fait de grands éloges et tout, les journaux français n'ont pas beaucoup soutenu l'écho d'Alger, n'a pas soutenu le fils du pauvre, il avait mal vu. La dépêche quotidienne Chouria, le journal d'Alger avec Edmond Brua, avec l'école littéraire d'Alger, où les gens, c'était des gens qui étaient de gauche, de la gauche paternaliste, ils ont soutenu. Mais, en 1952, Peraouni Yifka, le fils du pauvre, aux éditions du Sioukhnaïd Soufran, Robles a censuré le livre. Non seulement, parce que je vous l'ai dit, quand l'américaine là, qui a travaillé, Lucie McNair, a traduit le fils du pauvre, elle a traduit l'édition originale. Elle est partie aux archives des éditions du Seuil, elle est partie aux éditions du Seuil, et Wakunim a souhaité les archives. Et dans les archives, qu'est-ce qu'elle a trouvé? Elle a étudié les trucs, elle a trouvé que même dans l'édition Nidifren, ils ont changé des mots, ils ont coupé des locutions, parce que c'était des mots qui étaient trop violents contre la France. Ils ont fait un travail de chirurgie pour que le fils du pauvre, ça soit un livre servile au service de la France. Voilà. Alors, ce n'est pas l'image de Pharaon. Mais l'édition du Seuil, c'était la deuxième grande maison. Avec Gallimard, la première. Le Seuil, c'était la deuxième grande maison. Le fait de rentrer, c'est mal. Je vais rentrer là, en bas, je vais rétablir les choses. Et pendant toute sa vie, Pharaon, pour que Robles était son ami, c'est pendant toute sa vie, Robles a été son ennemi, il a toujours bloqué Pharaon. Voilà. Il a été même, je le dirai tout à l'heure, il a été même jusqu'à lui voler, il a bloqué un livre et le lui voler. Il a fait un livre, il a lui a volé le sujet pendant que lui l'a bloqué. Et il a été jusqu'à bloquer le journal, il souffre du journal après la mort de Pharaon, dans le sujet des observations à Londres. Mais Hakeli Robles, ça a été très mauvais pour Pharaon. Pharaon, il pensait toujours que Robles était son ami. Chaque fois, Arades, la lettre de menace de l'Ouest, de France, Algérie, n'a donné un coup de téléphone, Pharaon, il s'écrit à vivre à Robles, quand il est pour national
c'est moi qui postais les lettres. Zegdil Zeyer midi, Kassavra, Sadin, Rahawi, ça la poste, les salons bien. Écoute, c'est où la poste? C'est Robles, Isdar, à un kilomètre et demi, Bohamina, on connaît les salons bien, c'est les Mouadia. Et ben, nous, qui allait sauver la vie de mon père, et ben, rapidement, la Khamrobles. Je lui sonne, je mets la lettre dans la boîte aux lettres et je sonne. Elle dit, ah, c'est Rina. Il n'a même pas de question. Il ne sait pas que c'est moi qui lui donnais les lettres. Mais chaque fois, il y a un gars. Il y a un jeu en haut. C'est bien l'émission de Pierre Desgros, Pierre Dumayet et les lectures pour tous. C'est un hommage pour Pharaon. Robles, réputé ami de Pharaon, c'était dans le même. L'OAS ne voulait pas tuer Pharaon. C'est parce qu'il était au centre social qu'ils l'ont mis sur la liste. Parce que l'ennemi de l'OAS, c'est les centres sociaux, c'était pas Pharaon. Alors que, un mois avant, l'OAS, c'est Pharaon. Dépêche-toi, Pharaon, de terminer ton apologie de la guerre de libération. L'heure du départ est proche. Prépare ton drap, Pharaon. C'est un petit pendu. Pharaon l'a recopié, la photocopie. C'était de Gounès en 59. Il n'y avait pas de photo. C'était 58. Il m'a rebressé comme ça. C'était France-Algérie qui a écrit la lettre, mais comme ça. Eh ben, Bourassi Robles, c'est rasé de la boîte aux lettres. Le tsar Robles, qu'est-ce qu'il dit? Non, il n'en voulait pas à Pharaon. Voilà. Il n'en va pas qu'il savait que l'OS, on le voulait à Pharaon. L'OS lui envoyait des lettres de menace, c'est que je lui remettais moi-même. Il peut pas dire qu'il les a pas vues. J'ai mis moi dans sa boîte. Donc, il était au courant que l'OAS aimait pas Pharaon, que l'OAS voulait le tuer. Il lui a même donné le nom du gars qui voulait le tuer, c'était Achar. Ibn Ismi Pharaon, il avait géré la grève des 7 jours, la grève ni d'inscription de la question algérienne aux Nations Unies en 1957. C'était 8 jours du 2 au 8 février, non, au 10 février, de la revoir à Les instituteurs, les fonctionnaires, la grève et tout, le sous-préfet, ou bien on vous met en prison, ou bien, ce soir, vous revenez à 5 heures, vous signez que vous reprenez, c'est Pharaon qui a pris la parole. Il est ici le sous-préfet, on ne reprend pas le travail, nous sommes fonctionnaires de la République française. Si on ne reprend pas le travail, ça veut dire qu'on désobéit. Vous nous appliquez la loi sur la désobéissance. Si on désobéit au FLN, le FLN va nous tuer. Donc on choisit votre solution, on vous désobéit à vous, vous êtes plus gentil que le FLN. C'est ce que Pharaon a dit, tu vois, c'est une réponse intelligente. Il a dédouané les fonctionnaires. Midi face, c'est énorme. Le temps de venir, c'est la sous-préfecture Sahra, la mairie de formation, là, c'est là, en face Boukha maintenant, juste en haut. Le capitaine, il voulait être joué, il s'est là, viens. Pharaon est monté, il nous a chargé d'Ina. Il vous fait d'Ina, il voulait un bonhomme, un petit jeune, d'Ina en costume, etc. Il vous fait d'Ina, et il a commencé. Ah, c'est toi, Pharaon. Pharaon lui dit oui. Pour qui tu te prends, s'il te plaît, parce que tu es écrivain aux éditions du Seuil, que n'importe quel petit militaire de l'armée française ne peut pas te donner un coup de pied au cul. Il lui a dit, tu sais, tu te prends pour un type dangereux, ben, on peut te tirer une balle dans la tête, et puis ça y est, tes enfants vont les foutre à la rue, et c'est fini. Il n'y a plus de Pharaon. Et ton école, l'école de Front National, c'est l'une des plus belles écoles de France. On va mettre une bombe, elle va tomber, ta famille va sauter, on va faire une nouvelle école. Pharaon écrit ça dans son... Il s'est mal indiqué comme ça. Et Pharaon, comme il était plus intelligent, il lui répondait de façon intelligente, et même en riant de lui, et le type, il se met en colère et tout. Quand Pharaon y voit sa khamba, c'est le capitaine Achar, c'est celui qui a fait exécuter 450 personnes, à la mort de Jacot, celui qui avait remplacé Jacot et les Oadia. Alors Pharaon, il s'est mis à avoir peur de ce bonhomme.
D'ailleurs, ça se passait en février. Emir El-Khan Feraoun, il a appelé, bon, il n'a pas participé au mouvement des instituteurs. Il a téléphoné au recteur d'Alger, qu'il connaissait parce qu'il lui avait signé des livres. Il a dit, monsieur le recteur, trouve-moi une école, même une petite école primaire, alors qu'il était directeur du collège de la Rafiraté. Il a dit, trouve-moi même une petite école, pourvu qu'il y ait un grand logement. Et par chance, il y avait l'école d'Assénador, bon, c'était une, où il y avait une villa, comme une villa de 5 ou 6 pièces comme logement, donc on a été s'abriter là-bas. C'était dans un quartier Gouek-Lendokvel, donc c'était bien en face d'un bidonville. C'était très bien pour nous, mais l'école était grande, c'était une école de 28 classes. Feraoun a eu cette école, Nerouletsina. Dès que le directeur de l'école est parti en retraite de Salambier, en retraite le 16 juillet, ça y est, je prends le bateau aujourd'hui. Donc, nous, le 17 juillet, on a mis les affaires sur le camion de Norda. On n'est pas resté une seconde de plus d'Arvatires. On avait très peur. Heureusement, parce qu'il y avait l'opération jumelle qui avait été déclenchée en fin juillet. Donc, on avait vu. Feraoun aurait été tué des lois. Donc, Nerouled, on était des gars, on était à Alger, on était beaucoup plus tranquille que. À un moment, en tout cas, on était un peu plus tranquille. Voilà. Donc, la réaction, c'est par rapport à la classe politique française, dans le mouvement politique, le mouvement national des Loukhtiniens, soit le courant Farhat Abbas, oui, le mouvement national, bah, disons les Algériens. Nous connaissons les bon, il n'y avait pas, bon, il y avait honnêtement, Mamri venait à écrire juste après Feraoun, bon, et Mamri Feraoun ne se quittait pas, c'était comme des frères. Mais à part ça, comme de l'Orvéli dit, souvenez-vous, Mamri, Feraoun, ils n'ont rien dit, ils ont boudé, mais ils n'ont rien dit. Et Esmer, il a dit, Mamri souffre de la colline oubliée. La chef il a été à guerre, Mostafa il a été à guerre, Renes la colline du reniement, là, tu vois. Feraoun s'est venu après. Feraoun, dans ses livres, son machin ne sont pas très chauds, tu vois. Ses livres ne sont pas engagés. Yann, tu es ici dans la gueule du loup, et puis tu vas te mettre à parler. C'est Feraoun, ce migro. Bon, il était dans la révolution. D'ailleurs, Esmi Mousse, sans qu'on n'a rien demandé, ici où Leonard Mohamed Saïd, il fait une attestation communale, membre de l'ALN tombé au champ d'honneur, tu vois. Parce que Feraoun, il est de Midas, lui, il était colonel, tu vois. Donc, et il nous a donné un papier, fait une attestation que Feraoun a apporté sa contribution à la révolution dès ses débuts. Et si Feraoun, il est en 55. Et il était parti pour tes livres pendant les vacances 55 ans pour voir les éditions du Seuil. Il est monté voir les Algériens, qui étaient à Lille. Qu'est-ce qu'il a écrit, Feraoun, dans son journal en 1950? Il a dit, mais j'ai vu les jeunes de chez nous, notamment un jeune comptable. C'est pas les gens de tête d'Ers, puisqu'il a pas cité les noms. Notamment, il y avait un jeune comptable. Ils m'ont dit beaucoup de mal de mes livres, un peu moins des livres de Mamri. C'est ce qu'on a écrit. Et il a ajouté, mais ils sont jeunes et je suis leur aîné. Il y a un homme qui se réachoure demain, ils doivent s'emporter, ils peuvent me reprocher ça, mais qui se réachoure demain parce qu'il a qu'à l'hadar. C'est ça que ça voulait dire, voilà. Et mais après, d'ailleurs, il y a eu beaucoup de trucs. Il y a eu des Français qui ont écrit sur Feraoun, des Français qui fréquentaient Mouloud Feraoun. Il a aménagé il y a eu un professeur, son nom, c'était un militaire qui était, parce qu'il s'occupait d'une école militaire. Ils ont fait une école sur la tête pour prendre des enfants non scolarisés, des bidonvilles. Et c'est Guiton. Il y avait Jean Guiton, était membre de l'Académie française, et son neveu
Et il a écrit sur Pharaon aussi. Pharaon lui donnait des cours de pédagogie. Il disait, on ne peut pas arracher un mot à Pharaon sur la révolution. On ne peut jamais savoir ce que Pharaon pense. Voilà. Et à l'époque, il savait rien. En 59, il était rentré dans un parti communiste, un parti socialiste, il n'était pas communiste, un parti socialiste autonome qui a été créé à Alger. Et donc, les gens l'ont poussé à se dévoiler. Et il bossinait une fois, j'ai lu ça dans les rapports de la DST, des archives françaises, j'ai été, les rapports de la DST, le livre, et Mouhoud Pharaon affichait publiquement son nationalisme, tu vois. Il bossinait, Nes Pharaon, tes livres sont tièdes, ils ne sont pas dans la révolution, ils ne sont pas, je ne suis l'écrivain de personne, ce dont je puis vous assurer, c'est que je suis beaucoup plus nationaliste que vous tous qui êtes là. Il a dit ça comme ça. Et il y avait quelqu'un de la DST qui a noté ça, qui a fait un BRQ tout de suite. Et dans le rapport de police, quand Pharaon a été assassiné, le commissaire Delbiar, il s'est pas fatigué. Ils ont eu un attentat où 5 inspecteurs de l'éducation nationale ont été tués. Mouhoud Pharaon, qui affichait publiquement son nationalisme, ils ont repris les trucs pour donner raison à l'OS. C'est ce qu'a mis le commissaire de police. Voilà. Tellement que Pharaon n'aurait pas dû parler dans ce truc-là, dans ce cercle-là, pour rester vivant, mais en tout cas, il n'aurait pas dû pour rester dans la ligne, tu vois. Pharaon était toujours en contact avec le colonel Sénassar. Et il y avait notamment un journaliste suisse qui s'occupait du Maghreb, c'était Charlie Ravussin, et il passait 10 jours, ils ont 10 jours au Maroc et 10 jours à Alger. Mais des bras à Alger, on est ici, il avait une chambre à l'hôtel de Regina, mais le grand là, on est ici. Il sortait chez Pharaon, il passait tout le temps dehors avec lui, il mangeait chez nous et tout, et c'est lui qui faisait des relations entre Pharaon et Mohamed Issaïd du GPR. Voilà. Donc Pharaon était bien engagé dans la révolution. Voilà. Mais voilà. Les nationalistes, ils ont mal accueilli, même avant la révolution, ils ont mal accueilli les livres de Pharaon, ils ont mal accueilli les livres de Mamré. Ce n'est quand Dibar a écrit que a dit, bon, il se fait dire, mais Jihansen et tout, bon, ils l'ont soutenu, mais Edib, il a fait la même chose. Il a écrit un livre comme La colline oubliée, comme Le fils du pauvre. Ils ont écrit les mêmes trucs à peu près. Voilà. Mais ils n'avaient pas soutenu au départ. Voilà. Ils n'avaient pas soutenu. Voilà. Voilà, donc c'est ça le Khattal Mekhidna. La réaction, c'est pas pour le premier livre. Khattal Mekhidna. Après les positions de Pharaon. Voilà. Oui. Là, au premier livre, il n'y a pas eu d'enthousiasme. Parce qu'il y avait un certain racisme, mais vous voyez. C'est comme ça. À l'époque, c'était ça qui comptait. Voilà. Ils ont, type comme l'Ashraf, qui donc on ne va pas dire, c'est pas un homme qui n'est pas intelligent. Là. Et pourtant, il a été négatif sur ce truc-là. Il a été prendre des positions pour l'école, pour les trucs. Oui. Très bien. Quand on dit que les intellectuels du mouvement national, notamment avec le Salé Hajj, les intellectuels, nous sommes là, passe. Donc, c'est par méfiance, c'est notamment, elles ont instauré les critères de la vie. Oui. Même les intellectuels, c'est un canal à passe, Boisel. C'est pour ça qu'on va dire, déchouer la réaction de la classe politique de l'Occident. Ça, c'est un, c'est un,
C'est un fait sociologique. Dans toutes les révolutions, ils n'aiment pas les intellectuels. Bon, je sois assumé tellement les intellectuels fascinent les politiques. Chedli, c'est bon, je vais pas manquer de respect, mais Chedli, il a son niveau, c'était un maçon. Yural, pour exorciser la cette fascination des intellectuels, il a le diplôme. Vous voyez? Ou les Saoudiens Cheikh Nordé, ou les Saoudiens Mouloud Maré, qui sont des trucs, des immensités, tu vois, dans des choses immenses. Il a donné un prix, une médaille, Mouloud Feraoun, parce que Mouloud Feraoun n'est pas dangereux puisqu'il est mort, et parce qu'il a été désigné pour diriger un pays, il a été désigné comme Islan va être balayeur, il serait balayeur, ou comme Islan va être là, il serait là-bas. Ils l'ont désigné pour être président, pour être homme de main d'une présidence, et il va donner des prix aux gens, il va décider que Obi c'est un grand écrivain, Obi c'est pas un écrivain, Obi c'est pas un artiste, mais il a fait des trucs malheureux, tu vois, c'est dommage, tu vois. Mais parce que les intellectuels ont toujours fasciné les trucs, les révolutions, même chez les colonels grecs, ça s'est passé comme ça, dans les années 70, c'était la même chose. C'est Franco, c'est la même chose. Franco, les gens de Franco ont fusillé Garcia Lorca. C'est la même chose. ناشي تولد المغار الوين يولا نطمو أشياء ذا من عميقان لطاريسو إلي الشمي كيمو للوقت خطر السيدي ذا نزمرت لغار السهلة سي مانيغيك شو بلان لنات ترال مشري نرى الدنيا أشو مرة نطرد على الكونتكس اللي يدخل خطر نطمو خطر ذا الوقت أسقسي كان مزور وي 50 à loi. D'abord, le compte. Ah, mais ça, vous avez le mettre, enfin, nous, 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 la terre et le son est destiné beaucoup plus et le lecteur français non. Elle est destinée au grand public, à pas de l'obtenir, mais c'est courageux, on doit pour dévoiler la société capée, les tabous, il a cassé beaucoup de tabous, quand même c'est un acte à pas de l'obtenir, choquant, et quand, après, il y a un bon bien, un bon de la rétention, pardon, chinois, il y a une autre censure. Mais quand même, les rêves de Saoudan, même si c'est un sociologue, qui va étudier la société kabyle de la période des années 50, où je suis allé Ismaël, elle est saadé, qu'elle est vraiment, c'est référencé les ouvrages Mouloud Feraoun. Donc, elle a cassé beaucoup de tabous. Donc, le chemin de l'homme. Donc, c'est là, est-ce que de l'obtenir, il y a des réactions de la classe politique algérienne, je n'ai pas de données, malheureusement, de la matière un petit peu qui se mettent, est-ce que c'est grâce à lui, Véléguin, que, par exemple, l'élite de Mouffin français, elle commence à comprendre la société kabyle? Bon, la terre et le son, d'abord, comme son nom l'indique, il a essayé de. Le lien églène, justement, entre les personnes et leur lieu de naissance. L'attachement du sang au lieu, à la terre, là où on est. Il a voulu montrer dans la terre et le sang et dans les chemins qui montrent parce que c'est la suite. Jeunesse qui rencontre une difficulté, qui est bloquée,
qui n'a pas d'issue, c'est un petit peu ce que nous vivons maintenant, des trucs qu'on a vécu il y a 4-5 ans. Les jeunes, ils restent de l'air, ils s'appuient au pot, ils se jettent à la mer. C'était un petit peu la jeunesse. Si elle ne se renouvelle pas, elle est arrivée au bout. Elle est arrivée à son extrémité. Et d'ailleurs, la réponse était la révolution. La réponse, ça a été la révolution, parce que c'est ça qu'il... La jeunesse avait été bloquée. Il faut qu'elle se renouvelle, il faut qu'elle change. Et qu'elle change là où elle est, parce que il a même essayé le fils de madame, le fils de madame, c'est un hybride d'un français et d'une kabyle, avec une douce parce que le mistromite, et pour la France, on l'appelle Biko, parce qu'il est virgin, c'est comme ça. Donc, Rachel, que tu peux te faire. Il a essayé de montrer un petit peu ça, et il a essayé surtout de montrer l'attachement des gens à la terre, et la valeur que notre société donne à ça. Il y a eu beaucoup de symboles, tu vois, beaucoup de symboles, que ce soit le cimetière, ou là, le champ, ou là, le truc. Voilà. Même le fait qu'on va émigrer, on va tout seul, on n'emmène pas les femmes, on va là-bas, et puis on n'emmène pas la femme et les enfants, on n'emmène pas la famille. On va là-bas, on travaille, on revient pour pouvoir continuer la vraie vie, c'est ici, c'est pas là-bas. C'est ça qu'il a voulu montrer. Maintenant, la classe politique française, elle a très très bien réagi à la Terre-Leçon. Tout de suite, la Terre-Leçon a eu le prix du roman populiste. Le prix du roman populiste, il y a eu André Dhôtel qui l'a eu pour un livre qui a appelé Hôtel du Nord, c'était le premier prix populiste. Il y a eu Jean-Paul Sartre qui a eu le prix populiste. Parmi les grands écrivains, Jean-Louis qui a eu le prix populiste et Feraoul qui a eu le prix populiste. Donc il n'y a que des grands écrivains à qui on donne ce livre-là. Ce sont des livres qui rendent hommage au peuple qui se distingue par le fait qu'il reste attaché à son milieu, à cette tradition, à sa civilisation. C'est ça qu'il a voulu montrer. Il a montré, on a une civilisation, on a des choses, on existe bien, et on se suffit maintenant, en réalité. Voilà. C'est ça qu'il a voulu montrer. Mais attends, c'est pas le les Français ont compris. On a pris conscience. Par exemple, le fils du pauvre Yfrod, un journal d'Alsace qui a pour montrer le prix littéraire de la ville d'Alger, il a dessiné un chameau qui tient un stylo dans sa bouche. Sur le chameau, il y a un petit nègre, un bonhomme noir, et il a mis Mouloud Feraoun, le populiste de la ville d'Alger. C'est ça le truc, c'est le journal, nous l'avons, tu vois. Ils nous voyaient comme ça, les Alsaciens, ils voyaient l'Algérie avec quelqu'un. Mais avec la terre et le sang, ils ont compris. Le prix populiste, c'est un truc sérieux, donc ils ont lu Zan de Chouénard déjà. Et beaucoup, beaucoup ont adhéré, beaucoup se sont mis à nous regarder avec des yeux différents. Beaucoup, ils connaissaient de l'Algérie, le Bachaga, avec les trois burnous, ou là, des trucs comme ça, beaucoup de... c'est tout. Ils s'attardaient pas beaucoup, tu vois. Après, ils ont vu que c'était pas ça du tout. Et c'est ça qui les a secoués. Mais la classe politique algérienne, une fois de plus, ils n'ont pas réagi du tout. Voilà. La classe politique algérienne n'a pas réagi. Voilà. Donc, ils étaient autre chose, oui. مسال مثلا ثاني مال الخدمة ثغوري يوزر يساقي par exemple ام في حتى بيان سو سي كونتينيتي ابار لي شومي كي مونت بار رابور على عمار ابار ايغال مدام وي وي عمار ابار الدوزيام عمار ديال نطري زاني اللي اختاروا ميت النظام دونك ابار سي خدمة باللي ا مومون دوني ميم لي انتيليكتويال
عارضاً الدفن أتلون كوابيتاسيون ديال الإزرائيليين على القبائل كما سويت ما كاين خاطر التاسك يروبونش باغ إكزومبل مولود فرعون هذا لا تال سون بلي يوتيليز بوكو بلوس المكابيل كالجيري خاطر التاسك اللي كريتيكي ولا لا ماشي التاسك يقارن بلي لي ديريكتور ديال الوقت اللي عارضين خدمة ديفيرونس اونتر ويف لي بي نوار نوغ ويف دي روح عاشن في مولود الجزائر mais à travers le développement, en fait, les mêmes sociologiques, nous parlons, il y aura l'assimilation. À quel niveau, par exemple, un dernier arabe, mais il y a sa propre culture, il y a sa propre vision. Si vous cherchez à tenir par rapport à l'éducation. Monsieur Mess? Oui. Cette remarque que tu fais, Saïd, c'est la même remarque qu'a faite avec la professeure là de qui a traduit la terre et le sang, c'est la professeure de l'université d'Arkansas. Elle a dit, d'ailleurs, Pharaon, quand il écrit et qu'il veut exprimer quelque chose à lui, il le dit en kabyle. Ils sont fous des étrangers qui sont d'autres gens qui disent, parce qu'il n'écrit pas pour eux, tu vois. Il dit j'existe. C'est une affirmation de son identité pour dire que ce que je veux dire là n'a pas d'équivalent chez vous. Donc je le dis avec ma langue, je le dis comme ça, c'est comme ça que ça s'appelle. Débrouillez-vous pour comprendre, tu vois. C'est un petit peu ça, c'est comme ça qu'elle a interprété. C'est une manière aussi de dire que Pharaon veut imposer des mots de sa civilisation, des mots de sa langue. Elle a mis ça dans sa critique de la terre et le sang, justement. Voilà. Mais effectivement, Pharaon, la terre et le sang, c'est une œuvre majeure. La terre et le sang et les chemins qui montent, c'est des œuvres majeures dans toute l'œuvre de Pharaon, parce que elles sont fortes. C'est des livres qui sont très forts, voilà. Et donc Pharaon, il a voulu faire un livre. Il choisit pas ses lecteurs, mais il a voulu affirmer quelque chose à nous. Maintenant, tu as parlé d'assimilation. Pour Pharaon, les choses sont claires. Esmer, il avait fait une lettre pour Albert Camus, quand Albert Camus a publié Actuel droit et les pieds noirs n'y arrivent rien, ils ont boudé ce livre-là. Pharaon a écrit à Camus, nous qui on a l'habitude de ces choses-là et tout, il voulait un petit peu consoler Camus. Tu as été le premier à faire un article sur la misère en Kabylie en 1937. Il lui a dit ça déjà. Et mais vous savez, à vrai dire, même à l'époque, je ne croyais plus en vous en 1937. Je croyais pas en toi quand tu as fait cet article-là. Parce que le mal était déjà fait. Voilà. Pharaon avait fait l'analyse. C'est pour ça qu'il est le seul moyen, aussi humaniste que Pharaon était, c'était de faire la guerre. Et il l'a écrit dans le fils du pauvre. Pour lui, c'était ça. Alors, l'assimilation, je dis neuf, les assimilationnistes sont des utopistes, croyant vous ressembler en arborant le costume et la cravate dans un pays où il n'y a que la chéchia et le burnous. Or, la véritable assimilation eût été que tout le monde fraternise en gandoura et en serwal, parce que en gandoura, en serwal et en burnous, parce que nous sommes dans un pays qui s'appelle l'Algérie. Si vous voulez vous assimiler quelqu'un, assimilez-le en France. Et précisément, il a bien existé un pays qui s'appelait la Numidie. Il a bien existé un pays qui s'appelait la Numidie, qui a reçu des dizaines d'invasions, qui a toujours assimilé l'occupant et s'est enrichi de ce qu'il pouvait apporter,
Tous ceux qui voulaient être assimilés sont restés, on les a gardés. Les autres sont repartis comme ils sont venus. Voilà. Il a écrit ça en 58. Voilà. Et en 58, c'était à l'adresse des Français. Il a cité des Turcs, des Vandales, des Phéniciens, tous ceux qui voulaient rester sont restés. Les Romains, mais ceux qui se sont incapables, c'est nous, notre civilisation, elle reste la même. Elle s'enrichit, elle grandit et elle demeure. Voilà. Donc, là, il n'y a pas, pour lui, l'assimilation, c'est une supercherie. Laisse assimiler. Allez vous assimiler dans le pays où vous voulez. Là, si vous vous assimilez, devenez Mazerane, c'est tout ce que vous pouvez faire. Il l'a bien expliqué c'est un texte qui est dans l'anniversaire, le livre qui s'appelle l'anniversaire, Oblesta mis un peu de tout, et c'était une lettre que fait l'être d'un instituteur Camus à Albert Camus. Voilà. Après, là, dans le thème, c'est normal, mais c'est allumé, là, tu vois, des chemins qui coulent, mais. Manuali Jadar, un phénomène d'Akhl. Les chemins qui montent, la Manuali d'Akhl, par exemple, on prend un net MDR, Dahviya. Dahviya est une Karatienne. Il a un autre nom qui s'appelle Monique. Monique, c'est la mère de Saint Augustin. La vision est différente. Par rapport à traverser des mêmes, il y a un débat sur un État islamique, la laïcité. D'abord, déjà, la vision de Pharaon par rapport à la religion. Est-ce qu'il y a des écrits par rapport à ça? La vision. Oui. Par rapport à l'ouverture, qui accepte tout, il y a beaucoup de médias qui ont été en train de se faire, qui ont été dans une société mais chez nous, de faire un déroulement, il a introduit une fille qui a été en train de se faire, qui a été en train de se faire, comme il a utilisé, il fait référence à Monique, est-ce que c'est une référence à lui-même? Il y a une société chrétienne, la société. Donc, par rapport à la différence, par rapport à la religion en général, est-ce qu'il y a des églises qui ont été souhaitées à Moréguin? Est-ce que la tradition et les chemins qui montent, là, c'est de la fiction? Plus ou moins. Bon, alors, je vais répondre à tout ça. Il y a le problème de fiction, religion, en général, la religion de Pharaon. Alors, Pharaon, la religion Pharaon, c'est quelqu'un qui croyait en la justice immanente. Il croyait en une intelligence supérieure, qui a les moyens de tout régler, de tout voir à la fois. Il avait conscience que toutes les religions, à la base, elles auraient pu être vraies, mais toutes les religions ont été rapidement captées par les premiers hommes qui les ont prises. La religion de Christ n'est pas la religion chrétienne qui a suivi, même au deuxième siècle de Jésus-Christ, après Jésus-Christ. Et il savait que les religions ont tout de suite été accaparées pour pouvoir servir le pouvoir. Et tout de suite, toutes les religions ont introduit la peur. Nous, la religion musulmane nous a introduit l'enfer, nous a introduit les punitions, nous a introduit les trucs. Et au fur et à mesure que la religion avançait, vous avez des trucs histoire de Hassanet où il y a même des comptes de trucs d'apothicaire. Si tu fais ça, tu as 50 hassanets, mais si tu fais ça, tu en as encore 70, mais si tu fais ça, tu as encore 2000. C'est des trucs comme ça. Or, si on considère que Dieu c'est le Père, un Père ne fait pas un four pour brûler ses enfants, il ne fait pas d'enfer. Donc, toutes les supercheries qu'il y a dans l'islam, Pharaon n'y croyait pas. Mais Pharaon, il croit dans sa société. Sa société a une religion, une tradition. L'islam en Kabylie, dit Wakhtné surtout,
D'abord, ça permettait de faire des économies. On mangeait pas. Parce qu'il n'y avait pas les libations du gaz. Non, on ratait un repas de midi. Pharaon observait le ramadan tant qu'il était en Kabylie. Quand il va en France, il voyageait. Il voyage, mais quand il va en France, il mange. Il se trouve que la religion te dit, quand tu voyages, tu peux manger. Donc, quand il allait, si par hasard il va en France, il voyage en Algérie, tant qu'il est en Algérie, c'est quelqu'un qui respecte la population, qui respecte autrui, donc il se met au même niveau que les gens, et il fait son ramadan normalement. Il ne fait pas, bon, il est mort à 49 ans, le coulis en Kabylie, il voit que elle est morale, tu vois. Il faut avoir plus de 60 ans, 70 ans pour faire la prière. Donc, les jeunes ne faisaient pas la prière, non, on a vécu dans le fort national, ils ne faisaient pas de Hachmara, en Kabylie, c'était, par contre, ma mère, depuis que je l'ai toujours vue, depuis que j'avais l'âge de 4 ans, donc, bon, quand elle avait 22 ans, puisque ma mère a toujours fait sa prière, tu vois. Et des fois, bon, et pour lui faire plaisir, quand elle avait besoin de dire, ça va, c'est le monde, c'était rare d'avoir une pierre noire, quand il sortait dans un truc, quand il avait trouvé une pierre noire plate, etc., il se suicide pour remplacer, pour faire Atzalaï, son mère est toujours avec une pierre. Bon. Donc, c'était pas quelqu'un qui était méprisant vis-à-vis de la religion, c'était quelqu'un qui n'était pas dupe. Il est plus du côté de Spinoza, c'est ce que croit Israël aussi, c'est ce que de Spinoza, de Socrate, de Platon, et tous ces trucs-là qui ont parlé de la religion. Mais, il y a des choses dans l'islam qui sont vraies, qui pourraient être vraisemblables. Mais la plupart des choses qui ont été rajoutées, je pense pas qu'il y croyait. Il appliquait, il faisait ce que faisaient tous les hommes comme lui. C'est-à-dire, des hommes jusqu'à 50 ans ne faisaient pas la prière, Voilà. C'est un petit peu ça. C'est ça qui distinguait un petit peu. Voilà, ça, c'est pour Pharaon lui-même. Effectivement, bon, la madame, c'est une femme qui a existé. Pharaon, dans tous ses livres, il prend même Fourourou. Il prend la base, il prend l'image qu'il a de lui. Et puis, avec cette image, plus tout ce qu'il a vu autour, il va fabriquer un enfant qui lui ressemble à lui, mais qui ressemble à l'autre, qui ressemble à un enfant qu'il a vu à Tawrit Moussa, qui ressemble à un enfant qu'il a vu à l'école de Taboudris, avec tous les caractéristiques des enfants, et il crée un personnage. Une femme de France, et s'était mise à s'habiller en français. Après, elle commençait à mettre les robes kabyles, parce que c'était amusant. Après, pour rester supérieure par rapport aux femmes du village, qui se sont mis, les femmes du village ne l'ont pas admise, donc on l'a toujours appelée madame. Ou que si elle s'était assimilée, on l'aurait appelée Fatima, on lui aurait donné un nom comme ça. Mais elle voulait la distanciation, les gens lui ont dit, mec de Goukalim, tu es madame. Et il cesse le dimanche matin, elle fait lever son foulard, son chemisier, sa jupe, et elle allait jusqu'au surbanche, elle allait faire sa prière là-bas. Là. Ça veut dire que la dame ne voulait pas être intégrée. Voilà. Il a donné à cette dame un fils. Madame de Tizi Ouzzah n'a jamais eu un fils, elle n'a pas eu un garçon. Lui, il a créé ce garçon-là. Certainement, il a dû connaître quelqu'un d'autre qui ressemble comme ça dans une autre ville. Mais il a essayé de voir, mais il a vu que en France, il pouvait pas être admis. C'est pour montrer qu'un hybride de la société française ne peut pas être admis en Algérie, ne peut pas être admis chez nous et ne peut pas rester. Voilà. C'est un petit peu ça. C'est un petit peu voilà, ça. Donc,
Est-ce que la chute active de ce goyne d'aran, non, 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 il n'y a pas, il n'y a pas, je ne me souviens pas même personnellement qu'il y ait eu un accident. Il y a eu des accidents de mine, mais il n'y a pas eu ce truc-là. La bagarre qu'il a inventée pour le fils du pauvre, là, dans le gars, le petit garçon qui a pris un coup de couteau. Non, il y a eu des bagarres comme ça de temps en temps au village, mais pour autre chose, mais pas sur le fils du pauvre, il n'y avait pas eu. Sur la terre et le son, c'est la même chose. Il n'y a pas eu ce truc-là. Il y a, c'est connu en Kabylie, quand il y a un problème d'héritage et que le mari n'arrive pas à avoir un enfant, des fois, il y a des cas où les femmes, entre elles, en avertissant ou en n'avertissant pas le mari, les femmes entre elles s'arrangent pour que la femme soit enceinte, comme c'était dans la terre elle semble, pour qu'elle donne un enfant à un enfant qu'on souhaite que ce soit un garçon. C'est un coup de poker en plus, tu vois. Des fois, ça s'est fait dans d'autres villages. Bon, je n'ai pas eu connaissance que ça se soit fait à Tizi Ibel, mais il y a eu des villages où les gens disent que ça se fait, tu vois. Ça s'est fait déjà. Donc, il a copié il a pris cette chose-là. Voilà. Mais ce n'est pas, donc ça reste plus une fiction faite d'un ensemble. D'ailleurs, c'est ça, je disais ça l'autre jour. Ce qui fait l'universalité de trucs, des livres de Pharaon, c'est un petit peu que c'est pas le portrait d'une personne qui est très particulière, mais il crée des personnages qui ressemblent un petit peu à tous ces enfants-là, tu vois. Si bien que, bon, que ce soit le fils du pauvre de la terre, il y a beaucoup de gens qui se retrouvent dedans, qu'ils soient de Moscou, ou là de Cuba, ou là d'Alger, ou là du Maroc, ou là de Kabylie. Les gens se retrouvent parce que il y a toujours un trait que quelqu'un retrouve dans un personnage. C'est des personnages multifacettes qui ne sont pas un personnage donné. Pharaon n'était pas comme Pourourou. Au début, il n'est pas de sa propre personne. Mais ensuite, il en a fait quelqu'un d'autre. Il en a fait quelqu'un d'autre, de beaucoup plus riche, de beaucoup plus varié, de beaucoup plus coloré. Voilà. Voilà, c'est comme ça. Voilà. Donc, le Sahatar, avec une dernière mesphère, est Mohamed Kouveili. L'Etsnet et Houj, Yuan Sahatar. Dans chaque famille kabyle, le Gouran. Oui. Il y a les cassettes, le cinéma l'Azim et le livre, le fils du pauvre. Donc, c'est là, à Hama Koubelun de Sardar de Turquie. Eh oui. C'est là. Ok, voilà. Mais il y a là, Khatar Sukhsinir, on a dit, on a parlé des points de Sibah Omhen, la terre et le son et les chemins qui montent, de l'Ouhayim, une galère d'Abbégui, qui pourra même, c'est des films, une série télévisée, de l'Ouhton Ded, voilà la colline oubliée, comme un toural de Serro. Mais chez les chemins qui montent, et la terre, elle sort. Est-ce que c'est par rapport au tabouni, noir, elle s'est dit, mais selon ça, elle a le courage, est-ce que toujours, vous voulez faire, on est marginalisé par les autorités. Est-ce que c'est par rapport à l'état de Bled, les Romoïgues, Eric James, le scénariste, le réalisateur, et que ça a le courage de dire ça comme un film? Non, est-ce que toujours, c'est les autorités qui marginalisent, vous le faire? Bon, il y a un petit peu de tout. En réalité, je l'ai dit l'autre fois dans une radio, et les journalistes n'ont pas transmis ce que j'ai dit. Ils ont dit que je pensais que Pharaon n'avait pas été compris à l'indépendance et les années 2000. Ils ont dit que j'ai pensé que Pharaon n'était pas compris. Pharaon était très bien compris. Pharaon, comme il a, surtout dans son journal, il a dit la vérité d'abord, il a été sincère, et puis il a dit sa déception. J'ai fait un truc, j'ai vu une image qui m'a fait rire. Vous dites dans Facebook, c'était une femme qui a montré une photo d'un côté Boumdiéné jouer au foot,
de l'autre côté, sur les drones, ça a mis Roger Tahmarpé avec les Moujahidina, Kim Belkassem, et puis d'autres gens qui avaient des armes qui faisaient la guerre des Guignols. Il est comme quoi il est né et puis récemment les gens ils ont couvert de guerres il y a du tu vois c'est comme ça et ben c'est Pharaon a été déçu il avait fait voici une fois Inès j'ai reçu le Mujahid un exemplaire du journal Mujahid le journal du FLN si c'est ça l'élite de notre révolution je donne pas cher des suites qui valent des suites qui sont en train de se préparer les combattants sont en train de tirer les marrons du feu pour quelques gros bourgeois tapis dans l'ombre qui attendent l'heure de la curée. Il a dit ça. Et c'est là où il avait dit, pauvres étudiants, vos ennemis de demain seront pires que ceux d'aujourd'hui. Il avait compris la situation. Et il dit, Naouest Mahnera, le journal de Pharaon est sorti en septembre 62. Et qu'une canif rare, il se place tout de suite, tu vois, parce que autant les Moudjahidines ont été tout le temps aimables avec Pharaon, tu vois, ils l'ont tout le temps respecté, autant le parti politique né de l'époque qui a tenu quand même jusqu'en 90, tu vois, même après, autant avec le parti Nian, ils étaient contre Pharaon, ils ont même enseigné à l'université que Pharaon était un assimilationniste. Ajeva, un prof d'université, qui lit les livres de Pharaon, qui dit que Pharaon a écrit contre l'assimilation. Tu vois, la phrase écrite, toutes les phrases que je lis de Pharaon, je les cite de tête. Je n'ai pas de livres de Guinée de Gokhamboura, mes livres sont dans mon bureau. Mais, donc, un prof d'université a sûrement lu un papier sur Albert Camus, surtout ce prof d'université est français. Donc les Français ont lu tout ce qui se rapporte à Camus. Or, ils lui ont commandé d'enseigner pendant une quinzaine d'années dans Al-Saran Ben Pharaon. Il n'était pas dans la révolution, il était un opposant. Il est venu, il y a eu même un ministre de la culture, où il y a des pistes sources. Qui dit Pharaon a commencé à accepter la révolution en 1957. Là, c'est au début, j'ai commencé une fois dans une réunion, mais Pharaon, c'était lui la révolution. Si quelqu'un devait dans ce pays faire la révolution, c'est Pharaon, parce que c'est lui qui était dans une famille pauvre. C'est pas Chinekni, c'est un fils de Bachaga. Pharaon était d'une famille les plus pauvres des pauvres d'Égypte, tu vois. Donc c'était normal que ce soit lui qui se révolte, c'est pas un autre, voilà. Mm-hmm. Tu vois, sur le chef de force, dit Pharaon, Pharaon, on sait quand c'est le seul qui a reproché à Camus, à Chourouf, il n'y a pas d'Algérien dans le truc. En 51, il y aurait Savrat, que je l'ai publié d'ailleurs, que tout le monde a lu. Il a dit à Camus, je regrette beaucoup qu'il n'y ait pas d'Algérien dans le. Il a mis des mots qu'ils utilisent, qu'il n'y ait pas d'indigène dans la peste et que vous présentiez Oran comme une banale sous-préfecture de France, tu vois. Pharaon a écrit ça à Camus, il a osé le lui dire, tu vois. Donc Pharaon est au courant des problèmes, il est très pointilleux, il fait attention, il est touché. L'Algérie, c'est lui. La pauvreté, c'est lui. C'est pas les autres, voilà. Et l'Algérie, c'est d'abord à lui. Mais à Kagan, il n'était pas dans la révolution, comme si Yassine dit, parce que le cas normal, il a demandé un poste à Général Paris, il a demandé un poste, il a enseigné, et l'école des brothers, qui n'ont jamais obtenu de certificat d'études, il laisse 10-15 certificats d'études habituellement chaque année. Non, c'était autre chose, tu vois. Et Pharaon, c'était quelqu'un d'engagé. Il était engagé dans l'Algérie, pas dans la littérature ou dans l'école. Il était engagé dans l'Algérie. Et il le faisait pour l'Algérie d'abord, voilà. Et c'était comme ça. Ça pouvait pas être autrement, vous voyez. Donc, il y a eu une opposition à Pharaon strict. Alors, comment voulez-vous faire un film? Est-ce mis à une, c'était trop tard, il a un type, euh,
Un type qui était directeur général de la télévision, pourtant, tu vois, il était directeur de l'Ouarsiste Asmir Draouina. Esmir, Esmir, on est à l'Imouzaouin, si c'est dit, on est à l'Imouzaouin, mais elle est citée. Et Rouhadir, en 82, il était décidé de faire un film sur Pharaon Jacques Foustekner et Dremen, et Rouhadir Draouina, il est sorti. Ah oui, deux films pour un écrivain arabe, je crée des lettres de celui de Pharaon. Un besoin de cramer là, elle a fait une roi à Sekner. Oui, oui, nous pouvons arriver à Yéguina. Eh bien, bon, Mouzaoui, bon, difficilement, il n'a pas pu faire le film. Il n'a fait le film en 2006. Il a le film sur Pharaon, le même qu'on devait faire en 82. Entre 82 et 2006, tous les témoins qui pouvaient parler de Pharaon sont morts, tous ses élèves sont morts, tous des... Voilà. Esmir, heureusement, il a eu Reb Hayed, il était professeur, il était directeur de l'Institut intensif de langue des Yézé Ouzo en 90. Il a fait une vidéo, un film de 20 minutes à Kenya. Il bout quelques témoins, il faut que ça arrive. Un élève, il a trouvé deux ou trois élèves qui étaient camarades de classe de Pharaon. Il a trouvé trois ou quatre élèves, comme c'est dit Saïd Hamid, Saad Adrebah, comme des gens qui ont parlé de Pharaon. Des gens, quelqu'un. Il a trouvé M. Akishabah, qui était collègue de Pharaon et Adrat Feles. C'est un petit peu ça. Nous avons des gens dans une vidéo, un film qui a été tourné par l'Institut intensif des langues Tizi Ouzou avec l'Université de Dijon, en 1992. Il y a une crise de scénario en Algérie, tout ce qui concerne le cinéma. Oui, non, mais c'est là où je voulais en venir. Le fils du Bok, c'est un film tout fait, c'est un scénario tout fait. Le film du... Là, elles sont la même chose. C'est des films qui sont tout faits. Voilà. Ils sont pas... Mais, au Brenner, il n'y a qu'une biographie au Brenner, c'est très bien. Il y a que de l'oreille, il n'y a pas. Deux mois avant sa mort, en 61, il y avait Yehouda Sadakami qui a eu son accident. En tout cas, en décembre 60, non, 61, quand Albert Camus a eu son accident, il est mort. L'ORCF des Loirsiniens, Rwanda à Alger, ils ont tourné un film sur Mouloud Pharaon. Et pendant 40 minutes, à la télévision, j'ai vu le film, il a parlé d'Albert Camus, il a parlé de beaucoup de choses, tu vois, pendant 40 minutes, c'est beaucoup. Le film, il y avait deux copies de Gael Zahir, il y avait une copie à l'ORTF de France. Et bien, la copie d'Alger, ils l'ont brûlé. Ça rentre la copie ministre. Ils l'ont brûlé pour qu'il n'y ait pas de trace de Pharaon. Ah, c'est comme ça. C'est comme ça. La seule l'ORTF en France, le truc, ils se mettent comment ils appellent ça, l'INA, ils n'avaient pas besoin de garder à l'époque, ils n'avaient pas besoin de garder tout le film sur Albert Camus. Ils ont pris 3 minutes où Pharaon parle de Camus. C'est les seuls 3 minutes, c'est le seul film de 3 minutes que je peux montrer à mes enfants pour dire, voilà votre grand-père, on voit un petit peu la moitié du corps, il était en train de parler de Camus, ils entendent sa voix, ils le voient, c'est tout. Le film lit de 40 minutes, regarde, avec Guignan, par méchanceté, voilà. C'est ça. Alors, je pensais que ça devenait un film, mais c'est pas possible. C'est pas possible, vous voyez, c'est pas... Non, il était né avec directeur de la télévision, mais... Il y a quelqu'un qui était directeur de la télévision d'Isaïr. Il a vu quelqu'un, lui-même une société de films en 94,
Je vais tourner le fils du pauvre. Il a vu Ben Ammar, qui est un des Français, un Algérien, qui vivait en France, qui est un scénariste. Il fait des films, c'est un metteur en scène. On va faire le fils du pauvre, mais faites-le. Même le scénario a dit, mais faites-le quand même. Je voulais qu'il y ait quelque chose. Eh bien, il voulait commencer, même au nôtre, parce que soi-disant, il y avait la guerre, il y avait le truc, donc il ne pouvait pas tourner. Alors que s'il voulait le faire, même il pouvait aller tourner au Maroc comme ils font, ou le tourner dans n'importe quel pays, vous voyez. Mais même avec une autre, Zimler le film, même on l'avait accepté, ils avaient les crédits, ils avaient tout, ils n'ont pas fait quand même. Ils ne voulaient pas de film de Pharaon. On a commencé à parler librement de Pharaon, Esmer, les étudiants ils n'ont pas accepté le discours de la fac, Nenes, non. Des étudiants comme Parjaout, ce sont les étudiants. Ils s'opposaient au professeur. Pourquoi tu nous mens? Pourquoi tu dis que Pharaon n'est pas engagé alors que Pharaon, c'est lui la révolution? Il est déjà la fac. Et si en 83, je vais faire une page d'Algérie actualité. Sur Pharaon. Mais c'est un écrivain connu, il est dans le Larousse, il est Akdak, les gens le connaissent, c'est sa littérature qui le défend. Je vais faire tout le journal sur Pharaon. Et bien c'est vrai, il a fait tout le numéro qu'il a fait sur Pharaon, il a fait 6 pages d'Algérie Actualité sur Pharaon. Voilà. On bat, ça me suis devenu des zombies quelques années après, c'est comme ça. Voilà. Mais l'histoire se fait comme ça. Oui. C'est pour ça la Terre et le Sang. La Terre et le Sang, nous avons pu, en 2013, parce que j'ai appuyé, parce qu'il y a eu des gens qui ont appuyé, on a fait une pièce de théâtre qui a été faite par le théâtre régional de Tizi Ouzou. Sur la Terre et le Sang, elle a été suivie par beaucoup de gens, elle est passée dans toutes les villes d'Alger, elle a été jouée à une centaine de fois au total. C'est Méliani qui est de France, qui a fait ses études à l'Institut de Fort-de-Loup, puis à la Sorbonne, qui a formé les acteurs et qui a mis en place avec la pièce de théâtre sur la Terre et le Sang, voilà. Et on l'a joué une dizaine de fois à l'Opéra d'Alger. Voilà. Sinon, il y a eu le journal qui a été joué par le Bifalsa. Hein, Amish? Vas-y, oui. Je pense ce qu'elle a subi, il y a beaucoup d'intellectuels qui ont subi le même sort. Quand on a dit la haine vis-à-vis des intellectuels, on a galéré. Donc, peut-être, je t'ai laissé les sociologues à disparaître. Donc, le problème, c'est que même dans le parcours de Farhat Abbas, il a révélé ce guerre d'accepter son parcours comme un militant qui a défendu l'indépendance algérienne. Vous avez des positions, pas de souci, mais le Seigneur, il essaie de nier le parcours de Farhat Abbas, même si c'est lui qui était le président du PRA. Mais, voilà. Est-ce que c'est une bonne idée à l'intérieur? Quand le gouvernement, comme je me le dis, il souffre de nos délices, en 1960, sur le point de Simon Haoubahed. Une des théories de Kouveli, il a mis ça sur le point de Thorombie. Quand il y a un travail qui a été fait avant, par Boudifa, Jérim Zoudichmanis. Et là, après, Khadmit, Mourid Pharaon, Asmis, Mourid Mamel, après l'indépendance, mais il travaillait. Non, c'est Pharaon qui a fait. Après Boudifa, c'est Pharaon qui l'a fait. Ensuite, Amri. Après l'indépendance, c'est Mourid Mourid Mamel, mais Mourid Pharaon, il a fait 1960. Donc, dans le Messie, Mourid Mamel, Boudifa. La vision Mouloud Pharaon, est-ce qu'il pense que le Kabib, c'est un nom, le Choufri, le Loukhtainet,
Est-ce qu'il y a des talents académiques, j'ai des manuscrits, nous l'avons trouvés. Non, c'est non, d'académie un garon et gourous trouvés. Non, en fait, Pharaon, sur la langue, justement dans l'année dernière, il a parlé. La langue, on a utilisé le français. Akhatar, c'est cette langue qui était. C'est cette langue qui était, à notre portée. Mais on pouvait pas, on n'avait pas d'autre langue. Bien sûr, si j'avais le kabyle, j'aurais écrit en kabyle. On m'aurait dit d'écrire en arabe, c'était mieux que d'écrire en français. Mais, il a écrit en français parce que des maintenant, Esmikhazem, ça, quand il était instituteur, il voyait des instituteurs français, des instituteurs néerlandais dans les réunions d'inspection, des réunions pédagogiques, ou même quand il était jeune. Et au Safen, c'est où il est, des bouts de papier, surtout après la guerre, il n'y avait pas de papier, où il s'est un paquet de chanef, il y a de marquer, il laisse un poème. Bien vous êtes marquant un stylo, bien vous êtes marquant un crayon de papier. Le quart d'un square, le quart d'un quart d'un dochan, le quart d'un kawa, le petit paquet de kawa, le petit paquet de chemin de marquer une flèche. Il a des bouts de papier énormément. Il a récolté des milliers de papiers. Après, maintenant, il faut que je fasse. Il voyait que la guerre, ça patinait. Il n'avait plus de cœur à écrire le journal. C'est le moment, 59, il est sur le livre, 58, il a commencé à écrire, mais dans ses canards, il a commencé les poèmes de Simon, et surtout à choisir, il va sur la vie, c'est lui qui a fait l'enquête, il connaît du souffle par la vie de truc de Simon Domhan. Et puis, il montrait à lui vraiment quels sont les poèmes de Simon et quels sont ceux qui ne sont pas des poèmes de Simon. Il a fait un tri. Et Bouygues, il a choisi quelques-uns, il souffrait de et il voit que c'est néant. Il voit qu'il a fait un poème, il savait que le Kvali, il devrait faire un poème. Un poème, ça se lit dans sa propre langue. Donc, dans le livre, il a lui-même proposé un alphabet. Il a proposé un alphabet avec les lettres françaises. Alors que Esminde de Gounata, Fort National, il devait opter pour faire une langue vivante complémentaire de Fort National. Bon, option, il avait d'abord introduit les filles, il avait obligé l'inspection académique, il disait, moi je prends la responsabilité d'avoir des filles dans mon école, dans mon cours complémentaire, donc il a mis des filles. Et puis, un deuxième truc, c'est que il avait demandé, c'était le maquis qui lui a demandé, demande la langue arabe. Voilà. Il a demandé qu'on ait en langue vivante et Fort National, qu'on mette la langue arabe. C'est là où nous avons eu des professeurs qui m'assisteraient, qui met le professeur Amiout, qui est mort dans le maquis. D'ailleurs, il y a une école, il y a un lycée d'Izi ou de Nouvelle-Ville, qui s'appelle Amiout Smaïd, c'était mon professeur d'arabe. Et c'est comme ça que à l'école de Fort National, le collège, on a eu comme langue vivante la langue arabe. Même de Gouina, c'est celui de Nobra Salambier, c'est une école primaire, mais Nenez Zahatsrava essaye de trouver un professeur d'arabe. Et bien, comme on lui a demandé de maquis, il a vu le recteur, il fait une ardente prof d'arabe. C'était la seule école d'Algérie et qui donnait un cours d'arabe aux Algériens. Comme ça, à l'indépendance, vous aurez au moins une langue qui n'est pas le français. Parce qu'il savait que. Mais il était pour qu'on récupère notre langue. Il est donné là, la preuve, il a donné. Il a eu un projet, une proposition d'alphabet. C'est pas un linguiste, mais. Il a fait une étude linguistique des mots, etc. Il a proposé un alphabet simple que n'importe qui peut lire, que n'importe qui peut écrire. Voilà. Donc, c'est quelque chose d'évident. Voilà.
لا خطر هذا ديون ودريس اتصوص في كلازير Oui. خطر كي اتص اتصوص في كلازير شو ديون ودريس ودريس نعط ذي المسك البوليفة يختار سمح ومحن محسوب كون Oui, justement, il y a eu, on y a eu à la, à la, à la, il y avait la faculté de lettres d'Alger en 2000, en 2016. Justement, un doctorat sur la comparaison entre les trois livres, là, justement. Voilà. Voilà. Ils ont sorti, à la faculté de lettres d'Alger. Ils ont fait une comparaison entre le livre de Mamri, le livre de Boulifa et le livre de Feraoui. Voilà. Sur l'approche, sur la truc, etc. Et beaucoup de gens ont il y a eu beaucoup de trucs d'aspects qu'ils ont reconnus à l'œuvre au truc de Feraoui. Pas pour comparer les gens, mais c'est pour parler de ce poète-là précisément. C'était un truc une étude très approfondie qui a été faite par l'université de l'université d'Alger sur ça. Voilà. Voilà. Donc, à cette droite, le modèle, Engel ou Eric Goulam, sur le Rataloué, donc à cette fois, on a parlé, même Ratal du journal, est-ce que le journal, c'est un journal anti? Non, c'est une chronique de guerre. Qatar, qui est quoi le indifférent à la tchéra, Qatar, qui est là, plus fort après le Saint-Saint-Is. Ah, c'est un monde qui nous connaît, c'est un monde. Elle nous connaît, c'est un monde de pharaon, il y a un tas de choses qui sont là, c'est un tas de choses qui sont là, c'est un Qatar, un journal intime, quand même, c'est le rêve du salon de l'Imanis, il me chalef, le modèle, il s'est là, c'est un grand noyé. Qatar le journal, c'est pour ça peut-être, l'impolémique autour, le Moulut Pharaon, il était sincère avec lui-même, il n'est pas un dernier. D'abord, est-ce que c'est un journal intime, ça? Non, c'est une chronique, il a dit qu'il n'y a qu'une rente pas, c'est un grand noyé. Allô? Alors, pour ce truc-là, il y a une précision à donner. Vous m'entendez? C'est là. Il y a une précision qu'il faut donner. C'est que Feraoun n'a jamais appelé ça un journal. Le titre a été donné par Robles pour casser le livre. Feraoun a fait le livre, il a demandé un an avant, il avait déjà demandé, parce que si je donne ça, si le monde entier lit ce livre-là pendant le truc, ça va activer la fin de la guerre, tu vois. Il était sûr que son livre allait apporter quelque chose à l'indépendance. Les éditions ont toujours refusé, Robles a toujours refusé. Comment commence le livre? Dans le manuscrit de Feraoun, la première page du livre, Feraoun a mis le titre. Et le titre que Feraoun a mis, c'est « Témoin à charge ». C'est quoi « Témoin à charge » Ça veut dire « El Shehda a fait El Shehda contre quelqu'un ». À charge, ça veut dire « El Shehda contre les Français ». C'est ça qu'il a voulu mettre. Il a mis « Témoin à charge ». Donc, le journal, le livre, le journal, Feraoun a écrit pour dénoncer les méfaits des Français. D'ailleurs, chaque fois, quand il montre les méfaits des Français, il les enfonce, ils n'ont pas à faire ça. Mais quand il montre, par exemple, des combattants, ils souffrent, il dit oui, c'est normal parce qu'on n'a pas assez de balles. Une balle, ça coûte cher, c'est pour se défendre contre un ennemi. C'est pour ça qu'il essaie de trouver des excuses, tu vois. Tandis que les Français ne trouvent pas d'excuses. Il a essayé un jour, parce que c'est quelqu'un qui veut être juste. Pour faire accepter son livre, il doit être juste, ça fait que Kudouaga. Il dit, tiens, si j'étais un pied noir de Ben Meret, qu'est-ce que je ferais? Ben oui. Bien sûr qu'on m'a fait croire que ce pays c'est le mien alors que c'est pas vrai. Mais à partir du moment où je crois que ce pays est Mourzegui, non, et bien, on a fait
Ou il se knerra à Aaron parce que les Géoulas répondent et disent non. C'est les premiers qui m'ont trompé. C'est le gouvernement de France qui m'a trompé. Ce n'est pas. L'Algérien ne m'a rien fait. Je lui ai rien fait, tu vois. C'est ça. Il a essayé. Il a essayé de faire ça. Donc le journal, c'est quelque chose qu'il a écrit pour dénoncer tous les méfaits de la guerre. En 61, il y a une page qu'on retrouve presque à la fin du livre, en 60. Il a relu tout le livre avant de le remettre à Robles. Il l'a remis et il a essayé de faire une conclusion. Ensuite, il y a eu encore des choses. Il a essayé de faire une conclusion encore et il a dit, bon, je ne vais rien changer. Je n'ai pas le droit. Est-ce que j'ai le droit de changer des choses? Non, je n'ai pas le droit de les changer. Donc, je les laisse telles que. Dans le journal, il collait des bouts de feuilles, des coupures de journaux, etc., qu'il voulait que l'éditeur puisse mettre à l'intérieur. Robles, il souffre d'un ICWN. Il a des notes, il a mis des notes, il a ajouté des notes en plus pour expliquer. Il a mis des notes en moins, il a dû mettre des choses. Par exemple, en 62, tout le journal était chez Robles, était aux éditions, en décembre 62. Ce qui a été écrit au mois de janvier, février, mars, c'est-à-dire un cahier ou l'un cahier et quelques, jusqu'au 14 mars. Le 14 mars, avant sa mort, il a écrit quelques lignes, Feraoun. Wina, c'est un cahier que j'ai tapé moi-même, et Fkeras et Robles. Robles aussi dit, souffrir, il a pris quelques lignes, et les lignes qu'il a pris, c'était les lignes, toutes les pages qui concernaient l'Ouest, qui disaient du mal de l'Ouest, il ne les a pas incluses, il ne les a pas mis dedans. Esmian, il y a quelques temps, Esmian, allô? Oui, allô? Oui, allô? Est-ce que vous m'entendez en 2000? Allô? Ah, d'accord. Mais il n'y a pas de passe que ça. Allez, je coupe encore. En 2015, j'ai travaillé, j'ai demandé au Centre culturel français, l'Institut français, je leur ai proposé un projet qu'ils ont accepté pour numériser tous les manuscrits de Feraoun et numériser toutes ces archives. On les a scannés, on les a mis dans des disques durs et on les a gardés pour les protéger. Parce qu'il n'y a qu'une photo, il y a fait un film de 40 minutes 40. Au début, normalement, on essaie de voir la Bibliothèque nationale, de voir les manuscrits de Feraoun, et vous pouvez les garder, je vous fais don. Mais, après, j'ai réfléchi, il y a ce certificat, nous a dit, tu vois. La Bibliothèque nationale, c'est de Wunwegan, c'est de Wunayan, c'est de Wunembouger, c'est de Wunami, un truc, quelqu'un, Wununrayera. Il y a eu même un truc d'électronique, un ingénieur en électronique, qui roule les chemins. Il était pendant un an et demi directeur de truc de. C'est un ingénieur en électronique, directeur de la bibliothèque nationale, il y a un an et demi, dans deux ans. Donc, alors, là, je sais que je ne vais pas donner mes affaires comme ça. Je les ai mis en truc, je les ai protégés. Il a d'abord à l'Institut des manuscrits français à Paris, là, j'ai mis un disque dur, oui, il y a où il est. Après, Mefkenar, un truc, moi, je voulais faire un centre des archives. Je mets des archives de Feraoun, je mets des ordinateurs. Les gens pourront consulter en ligne toutes les archives, tous les livres, tous les manuscrits, peuvent les consulter à partir de là. Tu vois. Actuellement, il y a des gens qu'on autorise, qui vont à l'Institut français, et on les autorise à regarder les manuscrits. Véguiné, en tant que je n'ai pas de local, je ne peux pas. Pour le moment, la fondation, j'ai loué moi-même un local. Quand tu as le temps, quand tu as le temps,
Oui, c'est pas tant que le thème. Oui. Normal, ou différent, là, qu'il y a vraiment le différent. Des choses, j'aime, mais ça a laissé nous une différence. Ou différent, qu'il y a vraiment une mousse, d'ailleurs. Donc, à l'heure, ce fond dans la Chine, à l'heure, il y la matière est bien, comme il y a les facilités, à l'heure, justement. Justement, c'est là où je voulais en venir. La fondation Mouloud Feraoun, je l'ai faite pour ça. Et là, il y avait un livre que Robert Sourdi souffrait, je connais le souffrait, c'est La Cité des Roses. Il l'a remis sur le journal avec tout le cahier, tous les cahiers, le dernier cahier, avec le vrai titre, avec le dernier cahier, ainsi de souffrir aussi, ainsi de souffrir pour 2022, qui sera le 60e anniversaire à la fois du décès de Feraoun et le 60e anniversaire de l'indépendance. Et le journal est guinéen, comme les Égyptiens l'ont déjà traduit en arabe et que les Mursna Atasik Taharas, donc je vais prendre aussi le texte du journal Idrazmen, les Smith et Idrazmen en Égypte. Les Égyptiens l'ont traduit en 1968, tu vois. Enfin, le journal en égyptien, je vais le publier aussi en 2022, avec la fondation. Donc, ce sont les choses que je vais faire dans le programme de la fondation. Oui, on va les faire, Inch'Allah. Donc, à quel fait? Non, la cité des roses, ce n'est pas un manuscrit, j'ai mis l'expérience sur la tête, qui dit, je pourrais dire, mais il est où j'ai, et tout ça. La cité des roses, justement, Feraoun Khazmis pour le 13 mai 1959, hein, il y a des trucs, quand il y a eu le soulèvement des Français au forum, la fin, non, 58, 13 mai 58, le général de Gaulle, Feraoun a écrit le livre, il a écrit sur le 13 mai, donc il a écrit le livre entre le mois de juin, le 13 mai, et le mois de décembre. Il se garde pour Robles. Robles, c'est pas un bon livre, c'est pas un truc. Il y aura post-lamant une que tu ajoutes ça, tu fais ça. Pendant ce temps de janvier jusqu'au mois de juin, c'était une fois au mois de février, une fois au mois d'avril. Au mois d'avril, je comprends que mon livre est aussi bien, est aussi parfait qu'impubliable. Il vous laisse un livre sur la guerre d'Algérie et tout, sur une histoire d'amour, ils ont triché. Alors, au mois de septembre, le 12 septembre de la même année, donc de l'année 59, dans 60, Robles Ishgaez pour Feraoun, son propre livre à lui, qui s'appelle L'Ismis le Vésuve. Et ma mère m'a raconté, une première fois j'étais jeune, ma mère Tchkeïd, il m'a Tchkeïd, Nedizaf, Ibrahim, ça commence à l'air. Parce que c'est l'histoire de la cité des roses, et que Manuel Robles, il l'a copié, et il met le Vésuve. C'était l'histoire qui se passait dans la guerre d'Algérie, il l'a fait passer dans la guerre d'Italie, dans le Monte Cassino. Voilà. Il a changé d'endroit, il a pris le même roman, le même sujet, les mêmes personnages, il reste une dinosaure. Voilà. Alors, Feraoun, ensuite, il a essayé, c'est moi qui ai posté, moi, je connais bien la vie de Feraoun, parce qu'il se réchit, c'est moi qui ai posté, lui, on voulait le publier chez Gallimard. Gallimard a été catégorique, il est la fin, toute la fin qui était consacrée à l'indépendance, il est sorti à divers, mais les 30 dernières pages, il leur a fait une lettre méchantine à dessiner une certaine texte, où je ne la fais pas chez vous. Voilà. Voilà. Donc à partir de là, la Robles, bon, Feraoun est mort, et Robles a bloqué. Alors, pour bloquer le livre et la cité des roses, Feraoun l'a appelé l'anniversaire. C'est comme ça que Feraoun lui a donné ce nom. Pourquoi? Parce que le héros, il quitte la française Nair, il la quitte à l'anniversaire du jour où ils se sont rencontrés. C'est pour ça que Feraoun a mis le nom l'anniversaire
pour la Cité des Roses. Et le premier chapitre s'appelle la Cité des Roses. Mais Robles, il a pris pour noyer le poisson, il a pris un nouveau roman que Pharaon était en train d'écrire, Irnaïs et Smith, un truc, les pages Nixx, le fils du pauvre, 50 ans avant, Irnaïs, dans des articles sur Albert Camus, il souffre de Sextus, qu'il a appelé l'anniversaire. Voilà. Et Wokna vient de prendre Sextus. Alors, tant que Robles était vivant, ma mère ne voulait pas ne plus travailler. Mais à ce moment-là, je me suis dit, non, ton père, il était fidèle à Robles, c'était son ami, jamais il s'est même il lui a fait du mal, il dit, yes. Donc, elle fait. Est-ce qu'il m'a été Robles? Est-ce que ça a pris Moussa Robles? Je m'en ai même, je t'en ai arraché. Il n'a eu de ce de manuscrit, il a fait des souffrances, il a fait des souffrances. Et le manuscrit, il a créé une maison d'édition spécialement pour ça. Il souffrait de Zagir. Il a vendu 5000 exemplaires. Il a dissous la maison d'édition. Ouais, ça, c'est, on dirait que Rachid, le dernier des enfants de Pharaon, le plus jeune, on dirait qu'il était né pour ça. Tu vois? Moi, c'était ceci d'ailleurs qui démarre bien les affaires. Moi, sans doute que c'est vrai que j'étais fidèle à ce que ma mère disait. Je voulais pas regarder à des royalistes. C'est pour ça que 40 ans après la mort de Pharaon, c'est ce frère. Il bossait là, Rohad, je devais mettre quelqu'un. Rohad, j'habitais un peu loin, Rohad, j'étais à la maison pour voir ma mère, elle a signé un registre d'adhérer à la radio, je vais passer à la radio, à la chaîne 3, à la radio Kabyle. Et à ce moment-là, je vais passer. Il m'a grillé, il m'a dit, écoute, j'ai pris la décision. Ce qui est le manuscrit, ce qui est le souffre. Et à ce moment-là, je vais faire ça, je vais faire ça. Moi, c'est vrai, Drahan dit, si tu as la clé, tu es une tsarachie de Kitider. Tu as la clé de ma chambre, tu as le truc, parce que j'avais une chambre d'Ina Bouhamna. Il souffre ici, il a fait un travail, et c'est une grande chose, tu vois. Mais après, il a vendu beaucoup. Mais il a été épuisé. Après, chaque fois, je le serve. Après, je l'ai donné à l'étude. Comment? Oui, traitant la Cité des Roses, c'est pas dans 2007, je me rappelle très bien, il faut traiter Zarab le Smith faire, même après la réédition ou les chutes. Tout la Cité des Roses, c'est le dernier livre. Il y a des manuscrits que je m'en ai dit, Pharaon, et Fon, Nardaye. Bon, alors la Cité des Roses est gagnée, bon, je vais, il est à l'édition, à Dixar. À Diffard, début d'avril, Inch'Allah, à Diffard, j'ai trouvé les fonds, j'ai trouvé les trucs, et à Diffard, même avec une présentation de la doyenne de la faculté de littérature comparée de Tokyo, celle qui a traduit le fils du pauvre en japonais, et qui a beaucoup lu les archives des éditions du Seuil, elle a compris la position de Robles, elle a compris la position du Seuil vis-à-vis de Pharaon. Voilà. Donc, vous n'avez pas de fin. Maintenant, est-ce qu'il y a d'autres manuscrits? C'est sûr qu'il n'y a pas de roman. Le roman terminé, c'est celui-là, c'est tout. Mais, il y a des textes, il y a des pensées, il y a des trucs qu'on peut rassembler et sortir et publier. Il y a toujours chez un écrivain des choses qu'on découvre, qu'on redécouvre, etc. Oui. Donc, il y a des choses qui peuvent être encore sorties, mais pour soi, pour de quoi, mais, pour sortir un roman, des romans, il n'y en a plus. Il avait fait Wegener et c'est tout. C'est déjà énorme, c'est déjà beaucoup. Voilà. Ok, tu peux me dire que les scènes galop, elle est différente. Est-ce que les scènes galop, nous faisons un zara d'ailleurs, il y a les maro, chaque écrivain, son premier lecteur, son tontis. À tas, les témoignages et qui ou là, En fait, Ferraud, il y a eu un article très émouvant de Wounet Amin Zeoui sur cette question-là.
Et ma sœur qui était de son prof, elle a dû lui raconter ça. Il a écouté ça dans une conférence. C'est ma sœur qui a dû le dire. Alors, Pharaon, quand il a épousé ma mère avait 15 ans. Elle avait l'âge de ses élèves. Donc, il faudra se vous dire, il était en classe unique. Eh bien, il met sa femme avec ses élèves. Il serait Zina. Et l'Isbouzriste, c'est l'école de la Zibif de Wahd, ce qu'elle a connu, de Guillaume de Grasrakenir, bon, mais l'Ikhedev quand même. Et bien, chaque fois qu'il avait le temps, il lui lisait le théâtre classique, Molière, Racine, Corneille. Il lui a lu toute la littérature classique. Il lui a lu Les Misérables, il lui a lu tous les grands écrivains, Balzac. Tout ce qu'il a lu, il lui a relu. Il lui a relu en français pour qu'elle comprenne et qu'elle apprenne le français en même temps. Et quand il a fait son livre, il lui a lu. Et quand il écrivait un chapitre, c'est ouais, ça, c'est pas vraisemblable. On dit que c'est, on dirait, on dit que c'est. Il lui a pas lu le journal parce que le journal, c'est des sentiments. Moi, bon, quand j'ai envie, ma voix se m'écrire, faire un livre, ma voix, être émaillé, n'a pas d'arrivée, même essayer. Je lis le journal et je retrouve le personnage tel qu'il est, tel qu'il parle, tel qu'il pense, tu vois. C'est vraiment, il y a toute la personnalité de Pharaon dans le journal, dans Témoin à charge. D'ailleurs, ce matin, souffrage, je vais l'appeler Témoin à charge et je vais sous-titrer en dessous Journal 55-62. Je vais lui remettre son titre et je vais expliquer pourquoi. Voilà. Mais notre mère, c'est elle qui a. C'est une femme qui a joué un grand rôle dans notre famille. Vraiment, c'est une femme extraordinaire. Une sécrétaire bien plus que Pharaon, puisque Pharaon, bon, il a, à part moi, bon, moi, il m'a laissé, j'étais déjà grand, mais tous les autres, une sécrétaire d'herbe, une sécrétaire c'est tout, voilà. C'est comme ça. Et c'est une femme qui avait le sens de l'honneur, le sens de la valeur, alors que c'est où j'ai été, c'est pour mais elle est restée depuis l'âge de 15 ans jusqu'à l'âge de 39 ans, elle est restée avec Pharaon. Voilà, ça, après 39 ans, il est quand elle a eu 39 ans, Pharaon a eu 49 ans, donc il avait 10 ans de différence. Donc lui, il est décédé. Mais ça a été son université. Pharaon a vraiment été son université. Voilà. Et c'est elle qui nous a guidés, c'est elle qui m'a appris à gérer les éditions du Seuil, c'est elle qui m'a appris à faire publier des livres, à répondre aux éditions, etc. et tout. Voilà. Voilà. Donc, est-ce que c'est né Et elle m'a raconté ça? beaucoup de choses de Pharaon, tu vois. Non, vous Oui. dites la relation Hélène, il y a le Mouled Mamal, Mouled Chagan, Oui. Mouled Pharaon avec Miel. Mouled Mamri. Non, Mouyouz Mamri, je l'ai connu après, je l'ai connu à l'indépendance. À l'indépendance, c'était quelqu'un que j'aimais beaucoup. C'était quelqu'un que ma sœur le voyait aussi souvent. C'était comme son père. Il était jeune prof à la faculté. Donc, mais oui, Mamri, c'était on le voyait. C'était quelqu'un donc qu'on respectait énormément. Il est boss, d'ailleurs, je vais vous dire. Alors que les gens, Rastoura, bon, des gens. Quand quelqu'un est mort, en fait, on change toujours de truc. On était le cercle d'Ibn Zaydoun, qui est Ibn Zaydoun, le cercle France Fanon, c'est une petite salle. Hein. Il y avait l'un des premiers poètes algériens, Touris Misaknen, un poète algérien qui travaillait à la radio. Voilà. Mais c'est Jemal pas Amra, voilà, qui un faisait une conférence. Jemal Amrani. Jemal Amrani. C'était l'élève d'Oul Daoudia qui a été assassiné avec Pharaon. Alors, Jemal Amrani était en train de parler, de faire une conférence. Et puis, je l'ai vu, il disait, il était gêné. Moukhdar j'ai vu que ben, les gens n'ont rien dit. Moi, j'étais à la place de devant. De Sphir, il y avait Mamri qui était adossé contre le,
contre le truc de la contre le la, ni les cadres de, dans l'encadrement de la porte. Il était adossé. Nelaïs Semhas. Bon, comme Jamel, je le connaissais, je me suis levé à cette Jamel. Je m'excuse, je vais t'interrompre. C'est très important qu'on accueille Monsieur Mouloud Mamri. Un autre truc que ma sœur m'a raconté, il y a eu un professeur avec ils étaient dans la de Gouvride. Ils allaient à la fac. Ma sœur est descendue de sa voiture, elle allait à la fac. C'est mon que d'un prof qui enseignait avec elle. Et ce prof-là, il était âgé puisqu'il était avant instituteur chez Pharaon. Voilà. Il était instituteur à la cité de Rouge de Guinée. Ah, il est attends, attends, je vais traverser parce que sinon on va. Sinon, il y a Mamri qui est en train de venir là-bas et je n'ai pas envie de le rencontrer. Yougued a dit, mais Mamri. Ma soeur lui a dit, mais c'est mon papa, je vais aller. Elle a couru vers Mamri et l'a embrassé. C'est comme ça qu'on fait, tu vois. Oui, non, il a traversé. Il est vivant. Et je pourrais répéter l'histoire avec le nom de cette personne-là. Mourimosera. Mais pour te dire comment les gens ils se conduisaient, tu vois, c'était comme ça. Mais moi, Mamri, je l'ai connu parce que j'ai fait mon bac en 60, 62, ou LV, toi. Non, 60, juin 63, il y avait l'épreuve Kabyle, et j'ai passé le Kabyle avec lui. Ah, c'est toi, Ali, etc. Oui, et tout. On a fait connaissance. Ah, il m'a mis une bonne note, et j'ai eu mon bac philo, comme ça. C'est ce qui m'a permis de faire l'agronomie. Après, ici, on le voyait très souvent, on le voyait très, très souvent, c'est qu'il était quelqu'un. C'était quelqu'un de c'était un vrai papa, c'était vraiment quelqu'un de très affectueux, de très gentil. Et je l'ai dit, on a fait une biographie de Mouloud Feraoun. Mouloud Feraoun est un écrivain engagé. Pourquoi? Le biographe, qui est le biographe d'Albert Camus, c'était le José Lenzini qui a écrit 5 livres sur Albert Camus. C'était un élève du lycée Gautier qui a mon âge, donc il était à Gautier en même temps que moi, mais à l'époque on ne se connaissait pas. Il a mis Feraoun un écrivain incompris. C'est le titre qu'il a mis. Il a donné à l'éditeur qui est Actes Sud, ils ont lu. Il dit, mais moi, ce que tu as écrit là, en lisant ce livre, c'est pas un écrivain incompris, c'est un écrivain bien compris, c'est un écrivain engagé. Je change le titre. Et il a changé le titre comme ça. Et donc, il a publié ce truc de Désigny, a publié ce truc ce livre-là, où il y a toute la biographie de Pharaon, on raconte sa vie, on raconte. Il y a même dans ce livre-là, deux poèmes que Pharaon avait fait, etc. Voilà. Voilà, donc ça sert à un coup de Et il moule y a autre chose. de Oui, ah oui, pardon, c'est ça, j'avais oublié, je m'excuse. C'est parce que j'avais perdu mon fil d'idée. Alors, dans ce livre-là, on a mis les appréciations des gens. Et l'écrivain, d'après José Lenzini, a mis, ce que j'ai pensé aussi, le plus beau texte qui a été écrit sur Mouloud Feraoun, c'est la lettre de Mamri à Feraoun, qui était la préface de. Mamri a écrit la préface de La Terre et le Sang quand on l'a réédité à l'ENAG, tu vois. C'est le plus beau texte le plus grand, le plus beau, le plus affectueux. D'ailleurs, à l'époque, bon, jusqu'à 3-4 ans, j'étais très, très émotif. J'arrivais pas à la lire en entier, tellement il y a une charge affective et une charge d'émotion dans ce texte-là. Un texte qui fait une dizaine, une quinzaine de pages peut-être, c'était la préface de La Terre et le Sang que Mamri a écrit. Alors c'est le plus bel hommage qu'on pouvait rendre à Pharaon. Il y avait un beau texte aussi de Jules Roy. Jules Roy qui était un ami fraternel avec Pharaon, c'était pas Roblès, c'était pas Camus, c'était quelqu'un. Il venait, il tapait à la maison, il tapait, ramenait sa bouteille de vin, il tapait à la maison, il dit, bon, il pose sa bouteille de vin, c'est lui qui buvait son vin, mais il pouvait aller voir ma mère, bonjour, et rentrer à la cuisine. Roblès, c'est quelqu'un qui allait au salon, il y avait un petit protocole quand même. Jules Roy, non. Et Jules,
il a renié les Français. Il dit, vous avez fait ça à Pharaon, je ne vous reconnais plus. Je n'ai plus rien à voir. Il a renié les Français d'Algérie. Je n'ai plus rien à voir avec vous. Voilà. Mais le texte, il y a eu la lettre de Germain Tillon aussi, mais le texte de Mamry, il dépasse tous les autres en hommage et en charge affective. Voilà. Vous m'entendez? Beaucoup plus une émission spéciale juste pour le level journal. La cité des roses, on va reparler. Très bien. C'est un constat que j'ai fait la dernière fois. C'est également ta jeunesse, de l'accès à l'introduction à la littérature à travers Amin Maalouf, à travers Coelho, de l'Ouakton, d'un des écrivains, Swiggins, Mel, Enstihmi, Temzwaro. Maintenant, Mouloud Pharaon, j'imagine pas, il est incapable que Oustafari Menis d'Akhol, maintenant, Mouloud Mahamir, Oustafari Menis d'Akhol, Nad Mohamed Dib, Oustafari Menis d'Akhol, de l'Aïbed, et des clés. Donc, nous serons les RS, même avant de se mêler derrière nous, à part de dire à l'Istanbul, donc, à ce des repères. Smith, il y aura un grand écrivain égyptien, Alal Aswani, ce qui a fait l'autre au terme. Alal Aswani, il y aura d'Alger, Nenes les journalistes, Hadranad, sur des grands écrivains. Inès, là, Masna Hachem, Inès, vous qui avez Mouloud Pharaon, vous n'avez besoin de rien. Là, Inès, c'est sorti sur le journal. Vous avez Mouloud Pharaon, mais vous n'avez besoin de rien. Vous avez quelque chose. Moi, j'ai appris chez lui. Il est question de répondre. Voilà. Mais il ne nous donne pas de trucs. Il nous donne. Mais il travaille au sentiment, il travaille au truc, il travaille avec. Il se moque de sous, il aime que c'est tout. Mais Inch'Allah, on va y arriver. On va y arriver, Inch'Allah. Nous avons une intellectuelle et des fascistes, Mournaï, qui fait de belles choses. C'est grâce à eux que La cité des roses, je me souviens qu'il y a une personne qui a dit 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 qu'il y a une personne qui a dit
نهضر بوكو بلوس في الجوم خاطر بور موا اوزميرال نهضر في مولد فرعون بينما وصلت على ميسيون سبيسيال لو فوالا شي نهضر ماجور دي جورنال سي نهضر ماجور صح ميم دي ميساج ديكريبتي خاطر تاسي كيقارن تلا اون سيتاسيون كي سيركل سور لو نت لي زيرمي دو دومان تاسي كاينين بلي Oui. Mais la parole de la vérité, Mouloud Ferraoun. Ce n'est pas un être, pour moi, n'a pas pris la parole de la vérité. Je vois que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. On en a parlé tout à l'heure, oui, oui. Donc, je vais vous dire que je suis en train de se faire, parce que ça a été donné, ou le cours de c'est un témoin égage de l'Octis, donc c'est pour ça. Non, il voit dans, il a dit, il est sûr, des guerres. Il avait du jugement. C'est quelqu'un qui avait beaucoup de jugement, c'est ça. Voilà. Donc, à façon voilà. Liant, sur beaucoup de choses, d'ailleurs. Voilà, donc, salam boudin d'être là, salam boudin, salam boudin, salam boudin, salam boudin, salam boudin, le hajj de Boulefaïda, le hajj de Khoubna. Voilà. Je suis allé de salam boudin, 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 voilà, Sonia. Tenmerti, Messali Faroun. Tenmerti, Ouled Kchini, Saïd, Rafs, Wiltegi, Churon. Eh bien, Tenmerti, nous, Miss Kamasawa, la Kenya, oui, à Fabia. A passé d'Nsfeidin, Swainidar Dnev, Temdi, Tegi, Rames, Li Faroun. Tenmerti, Yirkulin, Yuidek, Tidek, Dardis Faroun, Nidardis Len, Sisgilin, Elmit, Turan, Tim Lilithidwen, Dorti, Dissidon, Mender.